الحمد لله، الحمد لله وكفى، ونصلي ونسلم على سيدنا المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء، أما بعد. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang sama-sama dewek tiang pelungguh sami hormati, ta'zimi, muliakan para alim ulama, para masyayikh, para tuan guru, wabil khusus sanakda akhina fillah Tuan Guru Haji Irham Fahmi. Mudah-mudahan beliau beserta keluarga besar beliau, langan nine, langan mame, tican pulih sehat wal afiah, zahira wa batinah. Tican pulih umur haq pilu dalam keberkahan, kebaikan, kemudahan-kemudahan urusan dunia, urusan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tentu sekali, mudah-mudahan haq paling penting beliau selalu istiqamah serta husnul khatimah menghadap Deside Allah dalam keadaan terbaik. Amin ya rabbal alamin. Tiang pelungguh sami, sanakda, mamiqda, niniqda, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, jamaah laki, jamaah bini. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami endah tican pulih sehat wal afiah, zahira wa batina. Tican pulih umur haq pilu barakah dalam keberkahan, dalam kebaikan, dalam kemudahan, dalam kemudahan urusan-urusan dunia maupun urusan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan tentu tiang pelungguh sami tican pulih istiqamah serta husnul khatimah menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan ati tiang pelungguh sami betul-betul tawajuh, betul-betul menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Haq pertama, silaq ya barang syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur dengan lafaz alhamdulillahi rabbil alamin. Haq kedua, salawat serta salam silaq ya barang-barang sareng-sareng haturkan ojok yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nggih, jamaah laki, jamaah bini, baruq sampun tebahas masalah sembahyang. Niki sangat-sangat penting. Basan sopoq ulama, niki sebagai mukaddimah, nggih, perhatian sembahyang niki. Lamun kayun selamat eleq pertanyaan Mungkar kance Nakir nike, silaq ya barang-barang perhatian sembahyang betul-betul. Kembeqen basen para alim ulama, jawaban pertanyaan Mungkar kance Nakir nike selapuqan sampun naraq eleq dalem sembahyang tiang pelungguh sami. Napi ni teketuan isiq malaikat Mungkar kance Nakir? Haq pertame, "Man rabbuka?" Sai Tuhan pelungguh inaq, sai Tuhan pelungguh amaq? Yun teketuan isiq malaikat Mungkar kance Nakir. Malaikat penyoal dalam kubur. Lamun perhatian sembahyang, tentu sekali tao tiang bejawab. Kembeq? Sengaq lafaz pertame leq sembahyang nike adalah jawaban. Napi ni pertama kali dalam sembahyang sule niat Allahu Akbar. Rabbi Allahu Akbar. Asli pas kena Allahu Akbar nike, ya tenget lemaq jawaban tiang pelungguh sami, Rabbi Allahu Akbar. Tuhan tiang Allah Akbar, Allah Maha Agung, Maha Besar. Sehingga lamun perhatian sembahyang, tetu-tetu pasti dia tao bejawab. Soal enggak anu tucap sejero semalam, paling sekediq pire kali, 17 kali. Ndeqman takbir intiqalat, takbir-takbir hak sunnah niki, niki hak wajib doang. Hak kedue, napi ni teketuan ni di dalam kubur. Wa ma dinuka, napi agame pelungguh amaq, napi agame pelungguh inaq. Lamun rajin sembahyang, sembahyang niki rukun Islam hak paling beleq, pasti tiang inget jawaban kene Islam. Sehingga mut jaga, mut gawe rukun Islam hak paling beleq aran sembahyang. Lamun teketuan isiq malaikat penyoal dalam kubur, wa man nabiyuka? Lamun tetu-tetu jaga sembahyang, pasti tao bejawab kene Nabi Muhammad, Nabi tiang. Kembeq? Sengaqan salah sopoq rukun sembahyang nike bace solawat. Berembe-rembe ke husuq, berembe-rembe ke solah sembahyang. Lamun ndeq bace solawat leq tasyahud akhir, sembahyang ndeqn yaq teterimaq, ndeqn sah, ndeqn teterimaq isiq Deside Allah. Sehingge sekurang-kurang sejelo semalam leq dalam sembahyang, pire kali sebut Kanjeng Nabi? 17 kali. Ndeqman tasyahud hak sunnah niki hak wajib, tasyahud akhir niki bace solawat leq tasyahud akhir, sehingge pasti tiang tao bejawab kene Kanjeng Nabi adalah Nabi tiang, Muhammad adalah Nabi tiang. Terus, wa ma kiblatuka, mbe kiblat pelungguh, mun teketuan misalnya dalam kubur, sejelo semalam pire kali menghadap kiblat Ka'bah nike? 17, lime kali. Lime kali sejelo semalam. Niki paling sekediq, ya, ndeqman sembahyang sunnah. Sehingge ndeq tiang mungkin lupaq dengan jawaban kiblat nike adalah, Ka'bah nike adalah kiblat tiang. Terus lamun teketuan isiq malaikat leq dalam kubur, napi ndeqman, wa man ikhwanuka? Napi membace leq dalam sembahyang? Hah? Wa ma imamuka, napi jari imam. Sedangkan leq dalam Al-Quran, rukun Al-Quran salah sopoq wajib bace Al-Quran hak aran surat Al-Fatihah. Menurut Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad. Laguq menurut Imam Hanafi, jaq ndeq wajib Al-Fatihah. Yang penting Al-Quran seukuran Al-Fatihah, walaupun hak tetep paling solah basen Imam Hanafi adalah Al-Fatihah, laguq kanggo genti ini siq surat hak lain. Terus, wa man ikhwanuka, sai semeton jari leq baun dunie pelungguh inaq amaq. Yo ni teketuan isiq malaikat misal, pasti tiang tao bejawab. Lamun jaga sembahyang. Kembeq bilang sembahyang bedoean dengan iman. Napi ni doean? Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Base Imam Fakhruddin Ar-Razi, iyyaka na'bud niki ndeq nyengket doean mesaq, laguq nyengket doean selapuq dengan iman. Nyengket kene wa iyyaka nasta'in, hanya kepada Engkau kami meminta, ya Allah, meminta pertolongan. Ndeq kene hanya kepada Engkau saya meminta pertolongan, laguq kami meminta pertolongan dengan Islam, mut enget. Pas kene ihdinas siratal mustaqim, masih mut enget dengan Islam. Ya Allah, tunas petunjuk hidayah pelungguh untuk kami dengan Islam. Dan untuk tiang doang, laguq kami dengan Islam. Sehingge sejelo semalam paling kurang pire kali doean dengan Islam di dalam sembahyang? 17 kali. Sehingge lamun teketuan isiq malaikat Mungkar kance Nakir jaq kaca ngaran nike, nggih. Pasti tiang tao bejawab. Kembeq 17 kali sejelo semalam enget dengan Islam, doean dengan Islam. Nah, niki penting sembahyang, niki rahasia sembahyang basen para alim ulama. Nggih, jamaah laki, jamaah bini, nah, insyaallah dalam kesempatan niki setelah minggu kemarin tiang pelungguh sami bahas A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kemudian bahas Bismillahirrahmanirrahim. Mangkin ya bahas Al-Fatihah. Nah, Al-Fatihah niki surat haq sangat-sangat luar biasa. Nah, niki ya bahas sekediq-kediq. Al-kalamu fi suratil Fatihah. Pembahasan mengenai surat Al-Fatihah. Wa fi dzikri asma'i hadhihi surah. Pembahasan niki mengenai pasengan-pasengan surat Al-Fatihah. Niki hal pertama. Wa fihi abwabun, ini pembahasan niki araq beberapa pembahasan bab. Bab hal pertama, i'lam, ketahuilah, anna hadhihi surata, bahwasanya surat Al-Fatihah niki laha asmaun katsirah, beduin pasengan haq lueq. Ndeq sekeq doang pasengan, lamun tiang sekeq doang, Fathul Aziz. Lamun tuan guru, pire pasengan? Due. Sai sekeq, Tuan Guru Haji Raham Fahmi, terus? Hah? Oh, araq. Ndeq pasangan, pasengan. Nah, sekeq. Nah. Pelungguh sami pire pasengan, pire aran? Sekeq. Laguq lamun Al-Fatihah niki pasengan lebih dari sekeq. Katsiratun, nuq penoq kembeq, wa katsratul asma'i tadullu ala syarafil musamma. Sengaqan semakin penoq aran barang, semakin penoq aran sesuatu nike, menurut dengan Arab semakin menunjukkan nuq solah, barang bagus, semakin penoq aran. Sehingga baginda Nabi, basen sopoq ulama, basen sebagian ulama, pasengan baginda Nabi nike 1000. Nenten Muhammad doang, 1000 pasengan, menunjukkan kemuliaan yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah maraq nike masih nuq penoq aran, ndeq Al-Fatihah doang. Lamun tiang pelungguh sami mungkin hamba tuikan paling terkenal Nabi Al-Fatihah. Laguq niki penoq aran. Fal awal, aran haq pertame, Fatihatul Kitab, Fatihah, pembuka kitab. Summiyat bidzalika, kembeq teparan aran Fatihatul Kitab, pembuka kitab. Li'annahu yuftatahu biha fil masahif wat ta'lim. Sengaq Al-Fatihah nike sebagai pembuka Al-Quran, sebagai ayat pertama, surat pertama yang mengawali Al-Quran. Walaupun pendapat haq kuat, Al-Fatihah nike ndeqen surat pertama haq entun. Ndeqen surat pertama haq mun tebeng yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Surat pertama atau ayat pertama haq entun menurut pendapat haq paling kuat dan surat Al-Alaq, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Laguq secara susunan, ileq dalam Al-Quran, ileq dalam mushaf, ileq dalam kitab Al-Quran nike, Al-Fatihah adalah surat haq pertama, sehingga tersebut Fatihatul Kitab. Wal qiraah fis shalah, sengaq endah ie jari bacaan pertame, rukun haq pertame leq dalem sembahyang. Wa qila summiyat bidzalika li'annal hamda fatihatu kulli kalamin ala ma sayati taqriruhu. Tersebut sebagai Fatihatul Kitab, sengaq lafaz pertame, ayat pertame Al-Fatihah nike napi? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baruq Tuan Guru Irham napi unin pertame kali? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ie ampun ceramah, ie ampun pengajian. Alhamdulillah dulu. Sai-sai Tuan Guru pasti alhamdulillah bejulu. Pasti ie puji Allah bejulu. Ie ampun napi, ie ampun pengajian, ie ampun ceramah. Pade maraq Fatihah, ayat pertame nike adalah pujian. Pade maraq pujian haq tebace pertame isiq dengan haq ceramah nike, sehingga tersebut fatihatu kulli kalamin, sebagai pembuka setiap perkataan, pembahasan. Wa qila, nah, niki pendapat haq selanjutnya. Kembeq tersebut Fatihatul Kitab, pembuka kitab, pembuka Al-Quran, li'annaha awwalu suratin nazalat minas sama. Sengaq Al-Fatihah nike surat haq pertame entun leq langit. Laguq niki pendapat tidak terlalu kuat. Maraq atur tiang haq baruq nike. Pendapat haq paling kuat, ayat haq paling julun entun adalah surat Al-Alaq, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq" nike. Watsani, haq kedue, pasengan Al-Fatihah kedue, Suratul Hamdi, surat pujian. Wassababu fihi, sebab Al-Fatihah teparan aran surat pujian. Anna awwalaha lafdzul hamdi. Sengaq pertame kali Al-Fatihah niki tebukaq isiq lapas Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ie ampun tersebut sebagai Suratul Hamdi, surat pujian. Sengaq ayat pertame niki mengenai pujian, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Watsalitsu, haq ketelu. Napi kenen ummi, ibu, induk, ibu Al-Quran, induk Al-Quran. Kembeq tersebut induk Al-Quran, kembeq Al-Fatihah tersebut ibu Al-Quran. Annal maqsuda min jami'il ulum, sengaq maksud tujuan selapuq ilmu-ilmu. Ilmu haq napi aran, ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, ilmu tafsir. Napi tujuan? Araq due tujuan. Imma ma'rifatu izzatir rububiyah, haq pertame adeq kenal kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, haq Maha Agung, Maha Luar Biase, au ma'rifatu dzullatil ubudiyah, kance adeq paham, adeq kenal diriq haq betul-betul hine, ndeq naraq harge leq julun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge Al-Quran bebase, "Alam nakhluqkum mim ma'in mahin." Gape muq piaqan side pade leq aiq haq betul-betul napi, aiq haq betul-betul hine. Aiq napi nike? Nah, aiq haq nike, wikan dakaq kendeq baraq mun taon leq ie. Aiq haq hine nike. Sehingge ilmu nike enggaq inti basen kitab niki, ma'rifatu izzatir rububiyah, adeq kenal kance Deside Allah, Zat haq maha-maha napi, maha-maha agung, Zat haq maha-maha aziz, Zat haq maha-maha mulie, kance adeq idap diit niki betul-betul ndeq naraq napi-napi, ndeq naraq arti, betul-betul makhluk haq hine. Ye inti napi, ye inti ilmu niki. Sedangkan Al-Fatihah niki sampun araq due ilmu baruq niki. Haq pertame, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, niki menunjukkan napi, aziz Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemuliaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, menunjukkan keagungan Deside Allah. Kembeqin? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Napi artin? Segala puji selapuqan hanya milik Deside Allah, Tuhan semesta alam. Ye kenen ma'rifatu napi, ma'rifatu izzatir rububiyah. Ye tepekenalan isiq Deside Allah, Zat haq betul-betul aziz, Zat haq betul-betul mulie, Zat sekeq-sekeqan, Zat haq pantes, cocok ye tepuji. Enggaq inti ilmu niki. Menurut Imam Fakhruddin Ar-Razi, adeq betul-betul agungan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq betul-betul tunduk ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan nike sampun araq leq Al-Fatihah. Sehingge Al-Fatihah tersebut Ummul Quran, intin Al-Quran. Sengaq intin ilmu nike sampun araq leq Al-Fatihah. Niki haq kedue. Terus haq ketelu, kembeq Al-Fatihah niki tersebut sebagai um, sebagai induk. Asli niki dalam bahasa Arab, um niki napi artine? Base ulama, Al-um fi kalamil Arab ar-rayah. Artin um ndeq sekedar ibu doang artin. Lamun tiang pelungguh sami enggak mutaon, um nike artin napi? Ibu. Sebetulne ndeq ibu doang artin um nike. Napi artin endah? Al-um fi kalamil Arab ar-rayatu. Um eleq dalem kalimat Arab, menurut bahasa Arab artin ar-rayah. Ar-rayah nike napi artin? Bendera. Nah, bendera merah putih nike bau sebutan al-um. Bendera haq bait hormat nike, lamun upacara nike, eleq dalem bahasa Arab bau sebutan napi? Al-um, bendera. Kembeq tesebut bendera Al-Quran atau Al-Fatihah nike? Fasummiyat hadhihi surah bi ummil Quran li'anna mafza'u ahlil iman ila hadhihi surah. Sehingga dengan beriman niki enggak isin berlindung eleq segale musibah, enggak isin berlindung eleq segale kesulitan, enggak isin berlindung eleq dalem segale kesedihan. Napi? Surat Al-Fatihah. Pade maraq askar base niki. Kama anna mafza'al askar ila rayah, pade maraq polisi haq perang atau tentare haq perang. Lamun wah taek bendera, berarti tesuruq ongkong polisi komandan. Ie taoq dengan kumpul bendera nike, ie menjaga. Ie saling jagaq kance batur leq bawaq bendera. Ie model perang nike, tentara nike zaman laeq. Selagi masih tegak bendera, berarti ndeqman kalah. Lamun wah teriq bendera nike, berarti kalah. Al-Fatihah maraq bendera nike. Selagi naraq Fatihah eleq dalem ate, selagi naraq Fatihah eleq dalem kehidupan, ndeq yaq kalah isiq nafsu tiang pelungguh, ndeq yaq kalah isiq keadaan-keadaan tiang pelungguh, ndeq yaq kalah isiq syaitanir rajim nike. Ie kene Al-Fatihah, Ummul Kitab, um nike artin bendera sebagai perlindungan tiang pelungguh sami eleq segale musibah, eleq segale kesedihan. Al-Ismu Rabi, nah, pasengan Al-Fatihah haq nomor 4. Baruq haq pertame napi aran? Fatihatul Kitab. Haq kedue napi aran Al-Fatihah niki? Suratul Hamdi. Haq ketelu napi aran? Ummul Quran. Haq keempat aran Al-Fatihah niki As-Sab'ul Mathani. Napi aran Fatihah nomor 4? As-Sab'ul Mathani. Maraq firman manik Deside Allah, "Walaqad atainaka sab'an minal mathani." Sungguh Kami telah memberikan kepada engkau, wahai Muhammad, sab'an, tujuh ayat, minal mathani, dari mathani. Napi kene mathani nike? Al-awwal, haq pertame, annaha mathna. Artin bagi due. Al-mathani nike bagi due, due, due. Misal bedoe kepeng 10 bagi due, 5.000, 5.000. Bedoe puntiq sekeq tebagi due, ie kene mathna. Pelinggih sepeleng, tiang sepeleng. Berarti mathna nike lamun base Lombok napi? Padet peleng. Nah, kembeq Al-Quran atau Fatihah teparan mathna, al-mathani, haq tepeleng due. Nah, niki alasan, nisfuha thana'ul abdi lirrabb, wa nisfuha ata'ur rabbi lil abdi. Nah, niki keindahan Al-Fatihah. Sengaq Al-Fatihah nike tebagi due, tepeleng due Al-Fatihah nike. Nisfuha, setenge, thana'ul abdi lirrabb, adalah pujian tiang pelungguh ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq yaq bace, "Alhamdulillahirabbil alamin." Niki pujian tiang pelungguh ojok Deside Allah. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Niki endah napi? Nah, "Iyyaka na'budu" niki pujian pelungguh ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa iyyaka nasta'in" niki masih pujian pelungguh ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa nisfuha ata'ur rabbi lil abdi", setenge Al-Fatihah niki adalah pemberian Deside Allah, pemberian Tuhan pelungguh sami ojok tiang pelungguh sami. Napi nike? "Ihdinas siratal mustaqim", Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, niki alasan Al-Fatihah tesebut Al-Mathani, haq tepeleng dua. Setengah pujian tiang pelungguh ojok Deside Allah, setengah sise pemberian Deside Allah ojok pelungguh. Ats-tsani, alasan kedue, kembeq Al-Fatihah nike tesebut Al-Mathani, li'annaha tutsanna fi kulli rak'atin minas shalah. Sengaq Al-Fatihah nike selalu entu ulang-ulang tebace eleq setiap rakaat sembahyang. Berarti Al-Mathani nike artine napi? Haq teulang-ulang. Kembeq? Sengaq Al-Fatihah selalu teulang-ulang. Wajib tebace Al-Fatihah setiap rakaat. Ie jari rukun sembahyang. Lamun ndeq bace, ndeq sah sembahyang. Sehingge sejelo semalem paling kurang pire kali bace? 17 kali teulang-ulang. Sehingge Al-Fatihah tesebut Al-Mathani, haq teulang-ulang sejelo semalem sengker 17 kali. Ats-tsalits, alasan ketelu, summiyat mathani, tesebut Al-Fatihah nike mathani, li'annaha mustathnatun min sairil kitab. Mathani niki dalam bahasa Arab baun berarti yang dikecualikan. Wikan mangkene yang dikecualikan. Hah? Misal, tiang bebase mangkin niki, selapuq dengan napi Batu Muliq atau Majelis Taklim Mambaul Quran, ye kebeng napi THR, kecuali haq lumbar ngaji ojok Semarang jelo Selase. Ha, misal. Berarti sai yaq muping THR niki? Haq ndeq ngaji. Haq ndeq ngaji jelo Selase, ie muping THR. Ie kene pengecualian. Haq lumbar ngaji jelo Selase berarti ndeq kebeng THR. Ie kene tekecualian. Fatihah masih maraq nike, arti tekecualian. Kembeq tesebut Al-Fatihah nike teparan surat haq tekecualian? Li'annahu mustathnatun min sairil kutub. Sengaq Al-Fatihah nike tekecualian eleq selapuq kitab. Berembe maksud Al-Fatihah tekecualian eleq selapuq kitab? Sengaq Al-Fatihah niki, base dalem riwayat niki, "Walladzi nafsi biyadih." Demi Zat yang jiwa raga tiang berada di dalam kekuasaannya. Niki sabda yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma unzila fit Taurah, Al-Fatihah nike ndeqn wah tepentun eleq dalem kitab Taurat. Wala fil Injil, Al-Fatihah ndeqn wah tepentun eleq dalem kitab Injil. Wala fiz Zabur, Al-Fatihah nike ndeqn wah tepentun eleq dalem kitab Zabur. Wala fil Furqan, bahkan eleq dalem Al-Quran, ndeqn araq mithla hazihis surah, maraq kesolahan surat Al-Fatihah. Tekecualian, tesimpen, tadiq Al-Fatihah niki siq Deside Allah, ndeqn wah tepentun sebelum yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tekecualian niki khusus untuk yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khusus untuk umat yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie kenen Al-Mathani, aran lain Al-Fatihah, Al-Mathani. Surat haq tekecualian, surat haq tesimpen, surat haq tekhususan. Tekhususan untuk sai? Untuk yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun surat Yasin, basen dalem Hasyiatus Sawi, zaman Nabi Musa araq surat Yasin. Laguq pasengan aran ndeq surat Yasin. Lamun ndeq dalem kitab Taurat aran Yasin nike Al-Wafiyah atau Al-Qadiyah, surat yang kalau dibaca akan menyebabkan hajat-hajat pelungguh akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie aran surat Yasin ini dalam kitab Taurat. Berarti ini dalam kitab Taurat araq surat Yasin. Laguq lamun Al-Fatihah niki ndeqn wah tepentun sekali-kali kecuali untuk yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kance untuk pelungguh sami Umat yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki hak keempat alasan. Niki hak paling perlu alasan matani niki. Inget-inget niki. Pala-pala niki minta ketua ni si Tuan Guru lemaq. Apa alasan Al-Fatihah tersebut Al-Matani? Pasengan lain aran lain Al-Fatihah Al-Matani tinggal mapilih. Wah empat wah tesebutan. Mangkin hak kelima. Napi ayatuha sab'un. Sengaqan ayat Al-Fatihah nike, surat Al-Fatihah nike ayat araq pitu. Sehingga tersebut dalam Al-Quran Nabi, "Walaqad atainaka sab'an minal matani." Tujuh ayat. Artin Al-Fatihah nike Al-Matani artin pitu ayat. Kullu ayatin ta'dilu qira'ataha, ta'dilu qira'ataha qira'ata sab'in minal Qur'an. Setiap sekeq ayat ini Al-Fatihah pada kance seperpitu Al-Qur'an. Sehingga lamun baca Al-Fatihah, faman qara'a Al-Fatihah, sai-sai baca Fatihah sekali, a'tahullahu thawaba man qara'a kullal Qur'an, yang tebeng pahala sida-sida Allah semakin baca sebungkul Al-Qur'an. Kemudian setiap sekeq ayat Al-Fatihah pada kena pelungguh sami baca seperpitu Al-Qur'an. Seperpitu kali pitu ayat teanggap sebungkul Al-Qur'an. Sehingga tersebut sab'ul matani. Pitu ayat laguq pada kena, pada pahala kance sebungkul Al-Qur'an. Ha, niki kesolahan Al-Fatihah. Lamun ayat hak paling solah bahasa para alim ulama, ayat kursi. Laguq lamun surat hak paling solah, surat Al-Fatihah. Terus, as-sadis, alasan hak keenam. Summiyat mathaniya li'annaha tuqra'u fis shalah, thumma innaha tuthanna bi suratin ukhra. Sengaq Al-Fatihah nike tesebut matani, pas leq dalam sembahyang, ie pertame kali bace, baruq kedue napi ayat hak lain atau surat hak lain. Sehingge tesebut Al-Matani sebagai pembuka, pengawal dari surat kedua. Nah, ie kene napi Sab'ul Matani. Terus, nah, kepenoq niki. Makan sekediq nggih. As-sabi'. Niki baruq pasengan niki ndeqman berembe care entun terus napi hikmah. Laguq ye teringkas sampai niki adeq ndeq pilo-pilo nggih. Terus, as-sabi', alasan hak kepituq, kembeqen Al-Fatihah niki tesebut Al-Matani. Summiyat matani li'annaha athniyatun 'ala Allah Ta'ala wa madaiha lah. Sengaqan Al-Fatihah niki nyengket puji Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matani niki dalam kalimat Arab, baun berasal dari kata atsana. Basen gurun tiang Syekh Mustafa At-Tilimsani pas jelaskan masalah niki, dalam bahasa Arab, lamun mele kene pujian, napi unin atsana. Atsana nike dalam kalimat Arab artin pujian. Padahal lamun tiang serminan, atsana nike awal kalimat niki atsani, arti due. Kembeqen? Sengaq dengan Arab niki ndeqn cukup isiq sekeq kalimat pujian. Misal, pelinggihen gagah unin dengan Arab niki ndeqman tesebut pemuji. Harus lebih leq due. Pelinggihen gagah, terus sugih, terus dermawan. Ie baruq teparan aran memuji. Lamun gaq base pelinggih niki jaq kesugih, lamun menurut dengan Arab ndeqman memuji niki. Harus lebih leq due. Sehingge matani artin adalah pujian. Kembeqn Al-Fatihah isiq pujian. Alhamdulillahirabbil alamin, pujian. Arrahmanirrahim, pujian. Maliki yaumiddin, pujian. Sehingge Al-Fatihah Al-Matani nike arti napi pujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki pituq alasan Al-Quran atau Al-Fatihah tesebut Al-Matani. Apa niki kire-kire? Hah? Ande naraq minyak sedus mangkin mauq tesuruq om sebut napi pituq nike tao? Hah? Belum tao. Nah, Angkaq bareh buye siar NTB maraq basen beliau. Muye to apalah. Pala-pala lemaq aru ye teketuan terus mauq Nabi minyak sedus. Terus aran lain Al-Fatihah. Niki masih pire aran lain niki? Nah, ketemu niki laguq ya ringkas-ringkas. Al-ismul khamis, aran Fatihah nomor 5. Al-Wafiyah. Napi aran lain Al-Fatihah kalimat Al-Wafiyah. Kana Sufyan ibnu Uyainah. Laeq sopoq ulama aran Sufyan ibnu Uyainah. Sufyan ibnu Uyainah niki asli dengan Kufah, dengan Irak, laguq pindah nuju Mekah. Guru isiq Imam Ahmad ibnu Hambal, salah sopoq guru Imam Ahmad, sezaman kance Imam Syafi'i. Yusammiha bihadzal asma, lamun Sufyan ibnu Uyainah ndeq sebut surat Fatihah, laguq surat napi Al-Wafiyah, ye unin paran surat Al-Fatihah isiq Sufyan ibnu Uyainah. Kembeq napi kenan Al-Wafiyah? Haq sempurne. Haq sempurne. Kembeq Al-Fatihah tesebut sempurne? Ha, niki. Wa tafsiruha annaha la tuqbalu tamsuk. Sengaq Al-Fatihah nike ndin bau tepotong-potong. Ha, niki dalam fikih niki. Niki kedalaman ilmu Sufyan ibnu Uyainah niki. Lamun dengan sembahyang, bace napi aran nike Al-Fatihah setenge, sah sembahyang? Ndin sah sembahyang. Lamun dengan ndeq dalam sembahyang, setelah bace Al-Fatihah, malik bace Al-Fatihah setenge laguq. Ha, niki wah cukup ndeq nike bacaan setenge kedue? Ha? Ndin cukup, harus sempurne, baruq teanggep bace surah. Laguq lamun bace Al-Fatihah mangkin, terus bace Qul huwallah, Qul huwallahu ahad. Mun langsung napi rukuk. Niki kanggo atau ndeq? Kanggo. Laguq lamun haq pertame baruq bace Al-Fatihah. Setelah nike bace malik Al-Fatihah sebagai surat. Niki kanggo masih. Laguq harus sempurne, harus wafiyah. Ndin kanggo setelah bace Al-Fatihah sempurne, malik bace Al-Fatihah laguq setenge. Alhamdulillahirabbil alamin, sengkar akhir membace. Niki sebagai rukun. Terus malik bace Al-Fatihah. Laguq enggaq nengkah Ar-Rahmanir Rahim. Niki kanggo atau ndeq? Ndin kanggo, harus bace sempurne. Niki menurut Sufyan ibnu Uyainah. Sehingga Al-Fatihah tersebut napi Al-Wafiyah. Quran haq sempurne, surat Al-Quran haq sempurne, la tuqbalu at-tamsir, ndin kanggo tepeleng-peleng, ndin kanggo tebagi due, harus tebace secare sempurne. Nah, niki. Al-ismu sabi, aran Fatihah nomor 7, Al-Asas. Napi kenan asas? Pondasi. Piaq embali wajib piaq pondasi bejulu. Kembeq al-awwal, kembeq teparan aran pondasi? Annaha awwalu suratin minal Qur'an. Sengaq Al-Fatihah nike awal surat Al-Qur'an. Kal asas, maraq pondasi. Lamun piaq bale napi paling julu bebangun? Pondasi. Gerah maq langsung beratep. Ha, gerah maq langsung nembok leq atas tanaq, kire-kire bau dia. Napi aran niki jari bale nike, ndin yaq bau. Ha, Fatihah maraq nike. Fatihah nike maraq asas, maraq pondasi. Ie pertame kali tesebut leq dalem Al-Qur'an. Hal kedue, kembeq tesebut asas, pokok. Asas nike artine dah pokok. Pokok-pokok. Annaha mustamilatun ala asyrafil maqalid kama bayyannahu wa dzalika huwal asas. Sengaq Al-Fatihah nike, cakupan Al-Fatihah nike, leq ayat pertame sengker ayat terakhir nike, isi nike adalah asyrafil maqalid, haq paling mulie, haq mepite leq baun dunie niki, napi nike? Ma'rifatu izzatir rububiyah, yaitu kenal kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge Al-Fatihah tersebut asas, sengaq isi niki adalah tujuan paling mulie irup leq bawon dunie, yaitu napi? Kenal kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Ismu Tsamin. Aran Al-Fatihah nomor pire niki? Nomor 8. Niki araq 12 tesebutan niki. Karena 5 menit nggih. Asy-Syifa'u, aran Al-Fatihah nomor pire niki? Haq nomor 8. Asy-Syifa'u. Napi kenen Asy-Syifa? Obah. Kembeqn Fatihah niki tesebut sebagai obah? Teriwayatan isiq sopoq sahabat aran Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Fatihatul Kitab." Fatihah kitab. Maksud surat Fatihah. Fatihah nike, surat Fatihah nike syifaun, obat, min kulli summin, eleq setiap napi racun. Kire-kire manjur ndeq, mujarab ndeq basen tuan guru nike? Ie one metiang mun tetangkep siq polisi. Niki lamun ndeq sengaje. Laguq lamun sengaje, nah, nantang ngaran nike. Niki jaq biase ndeq manjur. Terus kembeq Al-Fatihah niki tesebut sebagai napi, sebagai obat? Niki wa marra ba'dus sahabah. Sebagian sahabat Nabi niki leq dalem sopoq perjalanan melewati sopoq kampung, kampung Arab. Leq dalem riwayat lain, marra bihayyin min ahya'il Arab. Melewati sopoq kampung leq perkampungan-perkampungan dengan Arab, bilangan, safar, perjalanan. Akhir darurat nike, fastadhafuhum, mele tejamuq, sengaq wah bih perbekalan. Wah bih perbekalan para sahabat niki. Wah bih bekel aiq, wah bih bekel makanan, wah bih bekel kepeng. Sehingge lapah. Lapah anu mentelah ane leq kampung nike. Muq tunas adin tejamu, adin tebeng bekelor, adin tebeng aiq siq nginem. Laguq ndeqn mele. Ndeqn mele dengan haq araq leq kampung nike. Terus ternyate leq kampung nike, pimpinan kampung nike nyengken bakat isiq ulah. Ie tekakoq isiq ulah. Macem dengan oat ndeqn iniq selah. Akhir dateng utusan pimpinan kampung nike, kepale dese. Nah, kepale dese. Kepale dese bakat isiq ulah, macem ruen oat ndeqn iniq selah. Nah, kepale dese niki mun suruq anak buah cobaq endingan oat ojok dengan haq liwat kebetulan nike sahabat-sahabat Muhammad niki. Akhir dateng. Tunas oat niki palah-palah araq dengan haq tao meruqyah. Fahal min raqin, apakah araq dengan haq tao meruqyah? Ruqyah isiq doe. Cobaq-cobaq tiupan, palah-palah niaq selah. Napi basen sahabat niki, haq riwayatan hadis niki? Haq riwayatan hadis niki, Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri. Oh, ndeq yaq oat, kecuali napi yang bembeq isiq yaq bekelor mangkin. Niki dalem riwayat haq lain. Laguq dalem riwayat haq lain jaq ndeq sahabat ngendeng, laguq ie tetawarin. Lamun tao yaq sembuhan kepale dese nike, pimpinan dese niki, yaq kebeng qit'atan minal ghanam. Ie basen dalem riwayat nike. Laguq dalem riwayat haq lain, thalathina syatan, yaq kebeng 30 bembeq. Lamun yaq tao selah, ie jari solawat. 30 bembeq, kire-kire lamun pelungguh jaq jari belian maraq nike becat pade sugih nggih. Tiang masih mele niki yaq bedaptar. Modal Fatihah doang mangkin. Fatihah muq tiup dan selah mauq 30 bembeq. Akhir napi basen sahabat niki hati-hati. Oh, yaq baraq baginda Nabi juluq, yaq baraq yang mulia baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam juluq. Lamun teizinan yaq bace Fatihah sebagai ruqyah, terus teizinan yaq bait bembeq nike sebagai solawatan, jaq yaq bait, jaq yaq tiup, yaq ruqyah. Laguq lamun ndeq teizinan, jaq ndeq. Akhir laporan ojok Nabi, "Ya Rasulullah, araq cerite maraq niki, maraq niki." Keceritaan Nabi. Nabi, base Nabi, fatabassama. Dalam riwayat nike senyum Nabi. Senyum Nabi, muq Nabi, base Nabi, "Oh, lamun maraq nike jaq kanggo, muq bareh tiang masih mele mauq bagian endah leq bembeq nike." Akhir tebeng sebagian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhir tetiup, Nabi siq tetiup Al-Fatihah, muq langsung menselah. Nah, sehingga Al-Fatihah niki tersebut isiq para alim ulama, isiq para sahabat Nabi, asy-syafi, yang menyembuhkan penyakit-penyakit. Asy-syifa, nah, asy-syafi ini asy-syifa'u. Al-ismu tasi', aran haq nomor 9. Nah, pas 5.30 niki. Ya, sampun niki atau ya lanjut sekediq petutuq nggih. Soal niki lemaq berembe care nentun ndeqman. Terus lemaq haq seru niki ya, bocoran sekediq haq seru nggih. Araq pituq huruf ndeq tesebut leq dalem Al-Fatihah, muq araq rahasie terus. Araq pituq huruf ndeq tesebut leq dalem Fatihah, terus araq rahasie kembeq ndeq tesebut isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kait sembih. Nah, niki jaq niki jelasan pace antoan. Al-ismu tasi', aran haq nomor kesiwaqan. Napi pasengan Fatihah nomor 9? As-sholatu, sholat. Bau sebut surat Fatihah niki surat sholat, surat sembahyang. Kembeq? Yaqulullahu ta'ala, "Qasamtu as-sholata baini wa baina abdi nisfain." Sengaq Deside Allah sendiri bemanik leq dalem hadis kudusi, "Tiang muq bagi sembahyang jari due, setenge antare tiang kance hamba tiang, setenge untuk tiang, setenge untuk hamba tiang." Napi untuk tiang? Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Niki bagian Deside Allah. Laguq bagian pelungguh, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim," ila akhir nike. Sehingge Al-Fatihah tersebut as-shalah, sengaq leq hadis, Deside Allah bemanik, muq bagi sembahyang jari due. Napi kenen sembahyang nike? Al-Fatihah. Nah, niki ya ringkes-ringkes. Terus haq ke-10, as-su'al. Napi as-su'al? Permintaan. As-su'al nike artin permintaan. Kembeq? Sengaq Al-Fatihah nike nyengket nginding ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus haq ke-11, Suratus Syukri. Surat syukur. Surat bersyukur. Kembeq? Sengaq basen Imam Ghazali, pelajaran pertame nilai Al-Fatihah nike pelajaran syukur. Napi nike? Lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Haq ke-12, al-ismu ats-tsani asyar, suratud du'a, surat doa. Kembeq? Sengaq Al-Fatihah niki isin bedoe. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Nah, niki 12 aran surat Al-Fatihah. 12 pasengan haq tesebut isiq para alim ulama kance sebab kembeq teparan aran haq 12 nike. Nah, selanjutnya insyaallah lemaq bahas malik. Mudah-mudahan tiang sehat walafiat. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami menjadi ahli Al-Quran. Bijajari tiang pelungguh sami menjadi ahli Al-Quran. Amin ya rabbal alamin. Lamun ndeq tiang pelungguh sami, mudah-mudahan bijajari keturunan tiang pelungguh sami jari ahli Al-Quran, jari dengan haq paham Al-Quran, jari dengan haq mengamalkan Al-Quran, jari dengan haq mendakwahkan Al-Quran sehingga mati dalam keadaan terjaga isiq Al-Quran. Amin ya rabbal alamin. Nggih, niki atur tiang, ampure sinan agung-agung, matur tampiasi agung-agung. Lamun araq tan keliru, tiang minta ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala, kemudian minta maaf ojok tiang pelungguh sami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة وما قرب إليها من قول أو فعل أو اعتقاد أو النية، ونسألك الاستقامة على شريعتك الغراء وطريقتك البيضاء وعلى جند رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية وتمام العافية ودوام العافية، واجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همنا وغمنا. اللهم اجعلنا وأولادنا وأهل قريتنا وأهل مجلسنا هذا من أهل العلم والخير والسعادة والقرآن، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل والشر والظلم والضير والشقاوة والطغيان. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعل رمضاننا هذا فتحا ورحمة ومغفرة وهداية لنا ولسائر المسلمين والمسلمات، واجعل رمضاننا هذا عتقا لنا ولسائر المسلمين والمسلمات من النار، واجعل رمضاننا هذا حبا لك وحبا للقرآن. اللهم إنا نسألك يا الله بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تغفر لنا خطايانا وتيسر أمورنا وتفرج همومنا وكروبنا وتقضي حوائجنا وتقضي حوائجنا وتهدي بنا وتجعلنا سببا لمن اهتدى، ووفقنا لإحياء ليلة القدر، ووفقنا لإحياء ليلة القدر، ووفقنا لإحياء ليلة القدر، واجعلنا منها حظا وافرا. اللهم إن هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين. الفاتحة.